Karai Kasang a ga sadi ngu ai ga baw hpe dingyang tsun shaleng n-gun jaw ga saw nga ga ai re. Karai Kasang a ga sadi, ndai kalang bai myit yu na ga sadi gaw, hpa baw de seng ai ta nga yang, nga mu nga mai hkrum na, ngu ai ga sadi re. Rai gaw, Chyum mungga na la yu ga. Yoba laika daw kaba 22, kaji 21, katun sha re ai, katun ting dai kaw ga sadi lawm ai, n-gun la ga. Shi hte hkau chyap nna, ngwipyaw nga u, shing rai yang, nga mu nga mai hkrum na ndai. Grai hkrak ai, tsawra ai hpunau ni, dai ni anhte gaw nga mu nga mai mayu ai majaw, akyu hpyi nawku ten, chyum mungga hti ten pyi n lu hkra, n yup n sha ngu na daram shakut ai. Yup rawt ai kaw na yup ra bai shang ai ten du hkra, magam bungli hta nga mu nga mai lu su gan ga mayu ai majaw, anhte shakut ga ai re. Dai majaw, dai ni ndai hpe myit yu ga, nga mung nga mu, nga mung nga mai rai na matu, ahkyak zaw lareng gaw hpa baw da nga jang, shi hte ngu ai, shi ngu ai Karai Kasang hte hpa baw rai ra ta nga jang, hkau chyap nga nna da, shi hte hkau chyap nna, ndai nambat langai ahkyak ai. Dai hpang hpa baw rai ra, ngwipyaw nga u, ndai rai sai. Rai gaw, Karai Kasang hte hkau chyap ai, ngu ai, grai ahkyak ai. Anhte manang langai ngai rau hkau chyap jang, shada da kraw salum hte matut nna, tsun shaga kanawn mazum let, makyit sumri dun nna, shada da chye na hkat ai, shada da n ja n hpra marit nna, anhte rau sha mahkri shawn lu ai. Dai ni mungkan hta masha rau kanawn ai ngu shaloi, nu wa ni yawng chye ai. Bawnu te sha kanawn ra ai masha mung nga ai. Myit masin hte matut mahkan kanawn mai ai masha nga ai. Dai ni nkau mi, myit kaw bang ai myu mi, bawnu de jasat nna shada kanawn let, ntsa lam sha mani shaga hkat, ai nhten hkat, byin ang ai, chye ang ai, htinglu htinglai ang ai, mahkra n tsun dan rai na, makoi magap nna, kanawn ra ai masha mung nga. Rai gaw, dai ni Karai Kasang hte hkau chyap ai, ngu ai hta anhte gaw, bawnu te sha kanawn ai, manaw manang zawn n mai ai, ngu lachyum re. Dai re ai majaw, ndai Yoba 22:21 hta, shi hte hkau chyap nna, ngu ai. Karai Kasang hte hkau chyap ai, ngu ai gaw, Hkristu a marang e Karai Kasang hte Wa ngun shaga lu ai, nta masha, Karai Kasang a kasha, anhte tai sai. Dai tai ai hpang e, shani shagu na asak hkrun lam hta, Wa ga mungga wenyi lusha sha na, Wa hte ga shaga na, chyeju shakawn na, akyu hpyi na, Wa hte htinglu htinglai nna, shani shagu kanawn mazum hkau chyap let, Karai Kasang Wa myit dik ai hku nna, wenyi ningja hta mahkri shawn nna, asak hkrung ai lam hpe tsun ai re. Dai majaw, mungga hti ra ai, na ra ai, madat ra ai, shani shagu wenyi lusha sha ra ai, shani shagu Karai Kasang hpe ga shaga ra ai, Karai Kasang a ga mung madat ai zawn, Karai Kasang gaw anhte hpyi shakawn, chyeju dum ra ai. Chyum mungga hta Daniela hpe yu ga, mungkan hta kaning re madang mi du du, Karai Kasang de sadi n run ai. Lani mi masum lang Yerusalem de nta hkawt chyinghka hpaw nna akyu hpyi ai shakawn ai nga jang, shani shagu shakawn ai. Ndai gaw, Karai Kasang hte hkau chyap ai, ngu ai re. Mungkan shiga gade kahtet nna, gade hpa baw di na, hkang hkyi nhkun de kabai bang na ngu ai, tara mi jahkrat tawn hkrum ai rai timung, Karai hte, tsaw htum ai Karai Kasang hte, tsaw dik sai shadu ai, hkawhkam a hpe hkawhkam aya jaw ai, tsaw htum ai Karai Kasang hte matut nna hkau chyap ai majaw, dai hkawhkam wa ai hkang hkyi lawng jahkrat na law ngu ai, kahtet ai, myit ru ai, tsang ra ai baw, tara upade mi tawn da timung, hpa baw re ta? Karai hte hkau chyap ai majaw, ngwipyaw nga ai, ngu ai hkan taw ai hku re. Dai majaw ndai Yoba 22, 22 hta, shi hte hkau chyap nna ngwipyaw nga u, myit makang pyaw ai, sawn makang kabu ai, hpa majaw, tsaw htum ai Karai Kasang hte mahkri shawn hkau chyap let, dai kaji kajaw nem ai mungkan na arawng aya lu su nga mai ngu ni gaw, Karai Kasang a npu, Karai Kasang i hkang reng ai kata kaw re ai, shi ahkang n lung hpa mung n mai galaw. Yoba hpe Satan wa sa gunglau ai shaloi Karai Kasang tsun ai, asak hpe hkum hkra, shi sutgan arung arai hte shi hkumhkrang hpe gaw nang sa hkra lu ai, asak hpe n mai hkra. Gade rai tum ting, Karai a amying kata kaw sha nga ai. Dai majaw tsaw htum ai Karai Kasang hte hkau chyap htinglu htinglai ai asak hkrun lam rai jang, shani shagu ngwipyaw ai. Lam shagu, aten shagu, shara shagu hta, Haleluya, chyeju shakawn nna, mani shaga, myit dik myit pyaw lu ai re. Ndai hku asak hkrung wa ai shaloi, hkan nang wa ai ga sadi hpa baw ta? Chyum laika hta ning nga, shing rai yang, ndai rai sai, shing rai yang, hpa baw rai na, nga mu nga mai hkrum na ndai. Law law lu ai, n lu ai ahkyak n re. Kachyi mi lu timung, law law lu timung, n jan ai, n yawm ai, n law mat ai, jan mat ai ngu n nga. Yawng hkrak, hkrak, hkrak rai nna, ra ai kaw jai nna, karum nna, shang lawm nna, pawn ba nna, hkrak, hkrak rai nna, Karai Kasang shaman ya ai, nga mung nga mu, nga mung nga mai ai. Lu ai hte maren sha nna, asak hkrung let, pawn ba nna, shachyen maden nna, karum shingtau nna, mungkan hta mahkri shawn let, Karai a man, masha a man, myi man pa ai, chyeju wunli, shaman wunli, shagrau sha-a ai wunli, anhte a matu ga sadi nga chyalu re. Dai majaw tsawra ai myit rum ni, Madu Yesu hpa tsun ai, hpat de na matu hkum tsang, ndai ga sadi anhte hpe jaw da re majaw, dai ni nang ngai mungkan ga gaw jahkring mi sa nga ai ten ni, nga mu nga mai hkrum na matu gaw, Karai Kasang hte hkau chyap ga, ngwipyaw ga, shani shagu Karai a chyeju hta mahkri shawn sumri dun nna, naw nga mai hkrun lam hta asak hkrung nna, chyeju shakawn nga ga, ngu nna hkungga ai hpunau ni myit rum ni yawng hpe n-gun jaw ga saw dat ai re. Yawng a ntsa e nga mu nga mai chyeju hpring tsup nga u ga law. Gara hku lusha hpu hpu na lam ni yawng myit hta sa nga,